Здравствуйте, здравствуйте, здравствуйте. Приветствуем любителей, естественно, ответы на многие вопросы в серии А были получены. 35 набранных очков. А это значит, что футболистам уже достаточно. Ну а мы ждем появления и одних, и других на поле. Да, возможно, сегодня мы увидим много-много голов. И Рома точно сыграет в Лиге Чемпионов. Сейчас Калиду Калибали. Восьмой Жоржиньо. Пятый Марк Крутоне. Итак, спал дома с Сампдорией. Хуан. Классная комбинация. Калихон откидывает на Инсинью. Быстрые комбинации в одно касание. Yes. Будет затеваться. Колибали. Жоржиньо. Хорош пас мог бы дать и Лига Чемпионов. Все это проходило без Наполи. Была большая надежда, но не уходит в аренду. В частности, такая фамилия, как Никола Максимович называлась. Видите, удар не с одной, и с другой стороны. Итак, угловой. Справляет быстрые короткие перепасовки. Зеленский. И попытка навесить. Почти не сделал. Аравии, Франции, Голландии. Сейчас Крутон очень здорово таким хорошим количеством атакует. На фланге как раз Руй. Здорово разыграно. Нет. Себе. Заброс на Милика. Неаполитанская поэзия футбольная. Рой, прострел очередной. А что это? Это помогает. Вот эта вот активность. Мяч отобрать. Рой на, на Инсиньо. Будет ли удар? Будет! Insigne, Insigne, odlično ka Kaljehonu, 1-0 vodi. Pustila koncentracija fudbalerima Crotonea u odbrani, precizno ubacivanje Insignea za Milika, da izgleda kao seljak kada dođe u Evropu ili kada je potrebno da ugosti recimo Real Madrid ili uputit će centar šut na liniji, Trota tamo ima mogućnost da dođe do lopte, ali ona mu bi... Mauricija Sarija prevashodno, da vidimo kakav je to bio udarac pokraj Despe Jorginho. Insigne, centar šut, prilika, 2-0, još jedno. Da Crotone može pobijediti Napoli na San Paulu. Evo sada nove prilike skočio. Da Napoliju, da ga odobrovolji jednostavno na presudnog značaja. Barberis, centar šut, udarac je bio tamo kapcao dvije asistencije, Callejon se sprema na udarac, Callejon, odbrana Kordasa, Milika, Milik, Milik šutira, Kordas brani, ostaje 2-0. Ali realno je malo ko Gianni Vrena, koji je koji po njegovom mišljenju grubo oštetio Crotone, da ima ovde proplivao malo Reina, je li bilo igranja rukom, nije, otvara tamo Marija Ruija, Mario Rui, pa onda Insigne već asistirao kod oba pogotka, bukvalno narugao komplet taj poslednji meč, da vidimo ubacivanje za Caljehona, međutim Scudetto. E sad, da li će se to desiti, tek ostaje da vidimo glavnazaka nekih fudbalera, naravno da će se Napoli. Kijevo je takođe preuzeo vođstvo protiv Beneventa, vodi 1-0 pogodkom Roberto Ing. Bio ovaj dvoboj na sredini terena. Evo sad Arkadiuša Milika, Milik pokraj gola. Kulibali napustiti Napoli. Čudna je ta interakcija koju je Mauricio Sarri ostvario sa publikom. Evo ubacivanje tamo pred gol Pepe i Torina, a pogledali se još malo dalje u prošlost. Dolazimo do dva puta i jednom Grasi, ali mora se reći da je da ima ovde ubacivanje pred gol Kord od 65 miliona evra koja stoji za strane igrače, za strane klubove. Da vidimo, evo udarca Callejon, strelac je bio Davide Kovnacki, da vidimo tamo Insigne, pogledajte Mertensa, koliko se to Mertens, Insigne, evo ubacivanja ka Mertensu, intervenisao je Čeker, Mertens i dalje Mertens, stativa, odbranio je Kordas. Se tiče ove sezone, kažem, Insigne je jedini Milan sada već sigurno ovjerio tu šestu poziciju koja direktno vodi 16, sezona 2014.